Hello friends rok, teisa hainai phai kaham norokno tini video kwtal, norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hwnkhe tinini ani topic of discussion wngkha gallbladder stone. Gallbladder stone no twi kwbangma norok comment phaikha, hwnkhe ang tini aboni bagwi finally video swnamkha gallbladder stone no twi norokni bagwi. Hwnkhe e video ang tini norokno sanai je gallbladder je stone khamani abo tamo, tamni bagwi gallbladder stone kha, plus gallbladder jodi stone wngkha hwnkhe tamo tamo symptoms nukjagwi man chini sorio, tei bahai khe bono diagnosis khlaijak jodi keboni gallbladder stone wngkha hwnkha hwnkhe. Tei kaisa hwnkha hwnkhe gallbladder stone wngkha hwnkhe surgery khainani nang nangya, naki bithi chawi da bo hamnai? Hwnkhe omtwi question rokni chwng tini answer khailainai, jeni bisingtwi norok gallbladder stone ni somonde kaham khe buji mannai chini nijini own language Kokborok kok bai. Hwnkhe phaidi chwng tabuk leya karwi video no start khailaisinai. Hwnkhe puila phorono gallbladder je stone o topic no discuss khaina swkang kisasa ang norokno gallbladder je organ tongmani bini basic physiology anatomy kisa sai rwano. Je gallbladder je organ abo boro tong hwnkha hwnkhe chini je liver tongmani, yango bohokni saka dige liver, liver ni thik tola o no tongo gallbladder ni organ. Hwnkhe gallbladder ni organ tamo khai hwnkha hwnkhe bo basically bile no store khaio, mane storage house ta, bile no joma khe narwgwi tono gallbladder. Hwnkhe bile buron thik ongkhar hwnkha hwnkhe liver o bile formation wngo. Liver o bile swnamjakmani pore liver ni theke ongkhorwi phai abo cystic duct twi chini gallbladder bisingo store wngwi tongo. Hwnkhe chwng jephuru chamung chao, basically fatty food, mane fat jatiyo chamung chao ba chamung chakha hwnkhe abo gallbladder contract khaiwi, mane sepjakmani bisingtwi o bile no rwi rohoro small intestine o. Hwnkhe small intestine o abo food ni digestion o, chamung ni digestion o help khaio ta. Hwnkhe basically gallbladder ni kam omono je liver ni theke je bile formation wngmani, abono bo store khe narago. Hwnkhe jephuru chwng chamung chao, aphuru hwnkhe bo gallbladder nijino contract khaimani bisingtwi, abo to kaisa bag kahai bwla, tholi hai kiting amtwi hai gallbladder. Hwnkhe abo contract khaimani bisingtwi, sepjakmani bisingtwi bo bile no rwi rohoro small intestine o. Hwnkhe tabuk buphuru je chwng gallbladder stone hwno hwnkha hwnkhe o je organ tongmani gallbladder, liver ni tola o chikonsa kaisa organ gallbladder, o jaga kunu karone jodi stone formation wngkha hwnkhe, jodi pathor khakha hwnkhe o gallbladder o, bono no hwno gallbladder stone othoba gallstone. Bini tei kaisa medical terminology hwnkha hwnkhe cholelithiasis. Jodi gallbladder o stone khakha hwnkhe chwng bono medical terms bai hwno cholelithiasis othoba simple kok bai khe gallstone othoba gallbladder stone. Hwnkhe tabuk buji mankha na je gallbladder stone mane tamo, bu jaga stone kha abo. Basically liver ni tola kaisa organ tongo gallbladder, o bisingo jodi stone khakha hwnkhe bono hwno gallbladder stone. Tabuk tamni bagwi o je gallbladder stone kha hwnkha hwnkhe amoni multiple reason tongo. Hwnkhe ang tasing nono saka puila phorono je physiology and anatomy o liver ni theke bile formation wngwi je gallbladder o joma wngwi tong phaio ba store wngwi tong phaio. O bile o tam tam tong hwnkha hwnkhe bile o nini cholesterol tongo, tapore bilirubin tongo, mane composition ta o bile ni. Hwnkhe tabuk jodi o bile je liver theke phaiwi gallbladder o joma wngmani, o bile o tabuk jodi cholesterol ni concentration belai kheno kwbang wngwi thangkha hwnkha hwnkhe, tamo wngnai o bile belai kheno gono wngnai ta, belai kheno highly concentrated othoba high in consistency wngnai o bile, jeta gallbladder o joma wngwi tong phaio. Hwnkhe tabuk o je gallbladder bisingo je bile phaimani, oro jodi cholesterol ni poriman bisi hwnkha hwnkhe, high cholesterol hwnkha hwnkhe, aphuru gallbladder bisingo abo aste aste joma nangwi bisingo stone formation wngo ta, stone khao. Hwnkhe o je cholesterol joma wngwi, bile ni je cholesterol rok precipitate wngwi gallbladder bisingo je stone kharkha, omo khe most common, sobche common type ni stone mano gallbladder o, omono cholesterol stone. Tei kaisa hwnkha hwnkhe abo khe bilirubin. Ang norokno saka je bile o jeta mane gallbladder ni content ta, jeta bile tongmani, o bile o wngkha bo tongo, bilirubin tongo. Hwnkhe tabuk jodi kebni liver ni rog wngwi ba thwi rok bisi baimani bisingtwi jodi o bile o bilirubin ni poriman jodi bangwi thangkha hwnkhe bo, jodi hyperbilirubinemia othoba bilirubin bangkha hwnkha hwnkhe bile o aphuru bo teisa gallbladder bisingo bilirubin rok precipitate wngwi borok pigment stone formation othoba bilirubin stone formation khaio ta. Hwnkhe tabuk chwng basically saimankha je gallbladder o duita stone formation wngwi mano. Kaisa hwnkhe cholesterol stone, amo bo bile o tongo, jeta nini bile jeta gallbladder bisingo tongo. Tei kaisa hwnkhe bilirubin, amo bo bile ni composition no bile bisingo tongo. Jodi bilirubin bangkha hwnkhe bo bilirubin stone othoba pigment stone formation wngnai. Cholesterol bangkha hwnkhe bo cholesterol stone formation wngnai gallbladder bisingo ta. Tei kaisa hwnkhe tabuk je o bile joma wngwi tongmani gallbladder bisingo, amorok jodi tabuk gallbladder to bono contract khaimani bisingtwi, sepmani bisingtwi chwng jephuru chamung chao aphuru o bile no ongkhorwi ri rohoro small intestine o. Hwnkhe tabuk jodi kunu karone gallbladder ni functional abnormality, mane gallbladder thik mote kam khai maliya, bo bini bisingo je bile store wngwi tongmani abono sebwi contraction khai jodi small intestine ri rohoi maya hwnkhe tamo wngnai, o je bile rok gallbladder bisingo no onek kolok somoi romwi borok atki tongnai ta, ba bisingo no joma wngwi tongnai. Hwnkhe borok jeswk joma wng rwrwk, karon liver ni to constantly bile mane formation wngwi phaino tongo gallbladder bisingo store wngna bagwi. Hwnkhe tabuk gallbladder abnormal ni bagwi gallbladder contract khai maya, bino bile no bo poriskar khe ri rohoi maya small intestine o, hwnkhe agini kwcham bile bo joma wngwi tongnai, tei kwtal bile bo formation wngwi phai tongo aste aste aste. Hwnkhe bisingo joma wngwi tongo, hwnkhe tamo wngnai o je gallbladder bisingo o je bile ni concentration teibo high wngwi thango ta, mane teibo thick in consistency, teibo mane bini matra, mane je concentration tongmani abo bari thango. Hwnkhe jeswkno bile ni concentration bangnai gallbladder bisingo aswkno stone wngnani chance khub bangwi thango ta. Karon jeswkno bile gono wngnai aswkno borok precipitate wngwi mane stone formation wng mano ta. Hwnkhe tabuk basically tinta reason ni bagwi gallbladder stone khao. Kaisa hwnkhe jodi bile ni je content, cholesterol jodi kwbang wngkha hwnkhe most common type ni stone, cholesterol stone mano gallbladder bisingo. Othoba jodi bilirubin bangkha hwnkhe bo bilirubin stone othoba pigment stone wngwi mano. Othoba tei kaisa hwnkhe jodi gallbladder ni functional abnormality, bile no bo pump khai rohoi maya hwnkha hwnkhe bile bisingo onek kolok somoi romwi joma wngwi tongkha hwnkhe bo gallbladder bisingo mane stone khao ta. Hwnkhe tei kaisa stone hwnkhe mix stone khao. Cholesterol bai bilirubin milwi bo kaisa stone formation wngwi mano, amo hwnkhe mix stone wngkha ta. Hwnkhe amtwi reason ni bagwi no gallbladder bisingo stone khao. Abo I hope clear wngkha na je tamni bagwi gallbladder stone kha. Next hwnkha hwnkhe je gallbladder stone wngkha hwnkhe tam tam symptoms wngwi man. Hwnkhe puila phuru ang saka anatomy je bohokni yango right side o saka dige liver tongo, liver ni tola tongo gallbladder. Gallbladder jodi stone khaka hwnkha hwnkhe tamo wngnai aro patient ni bohok sanai ta, bohok biyango sanai, bohokni yagra gala saka dige right upper abdomen o, right upper quadrant of the abdomen o, mane yang yagra gala saka dige bohok sanai. Sometime o pain refer wng mano, bujaga refer wng mano hwnkha hwnkhe right shoulder. Chini o bangra o, o shoulder joint o, o samani tongwi mano. Sometime chini chest o, bwkhao bo, mane o je khaklap kwcharo bo, o samani tongwi mano. Sometime chini duita shoulder blade ni kwcharo, mane duita chini o je shoulder joint ukolog phikung saka dige kwcharo, oro bo mane o samani refer wng mano ta, bono hwn referred pain, mane sai mano amtwi hai ta. Tei kaisa hwnkhe patient mane kwbana muchung mano, nausea, vomiting tongwi mano, jodi gallbladder stone tongo hwnkha hwnkhe. Sometime patient asymptomatic bo tongo, je joto patient nino gallbladder stone wngkha hwnkhe no je bohok sanai ba kwbana muchungnai, yango mo shoulder joint sanai, tapore phikung sanam di kok ya, sometime asymptomatic, mane kunu symptom nukjakya bo tongwi mano. Hwnkhe tabuk khe chwng salainai je mane gallbladder stone sabni bisi wngwi man, mane sabo bisi risk factor tong hwnkha hwnkhe, basically jodi gender female hwnkha hwnkhe, tabuk chwla bai bwrwi no compare khaikha hwnkhe bwrwi rokni teibo risk bisi, jodi gender female hwnkha hwnkhe bini khetre gallbladder stone wngwi mano as compared to chwla rokni sai. Number 2 wngkha fatty, tabuk jodi ekdom kebo body weight jodi kwbang hwnkha hwnkhe, BMI kwbang hwnkha hwnkhe, kebo jodi overweight hwnkha hwnkhe bini bo gallbladder stone wngwi mano. Next hwnkha hwnkhe kebo tabuk jodi blood cholesterol jodi kwbang hwnkha hwnkhe bini khetre bo gallbladder stone formation wngwi mano. Next hwnkha hwnkhe jodi kebni jaundice tongo hwnkha hwnkhe, jeta jaundice tamung bilirubin high wngo, liver theke bilirubin belai kheno production wngo ta, othoba bini jekunu blood ni tongo ruk, jemon RBC, red blood cell bai kha hwnkhe chini sorio bilirubin bango. Hwnkhe tabuk jodi sickle cell anemia phano tongkha hwnkhe ba jekunu karone jodi sorio bisingo bisi khaino red blood cell bai tongo hwnkha hwnkhe, hemolytic anemia rok phano tongo hwnkha hwnkhe, jeta red blood cell baio, omtwi khetre khe bo bilirubin bangwi thango. Hwnkhe jodi kebni high bilirubinemia, hyperbilirubinemia ba bilirubin sorio kwbang ba jaundice tongo hwnkhe bo gallbladder stone wngwi mano. Next wngkha age, jodi kebni 40 years ni se bisi thangkha hwnkha hwnkhe, boyos jodi 40 bosor ni se bisi wngkha hwnkhe bo gallbladder stone formation wngnani risk bangwi thango. Next kebni jodi diabetes tongo hwnkha hwnkhe bini khetre bo gallbladder stone wngwi mano. Next hwnkhe kebo tabuk jodi rapid weight loss khaikha hwnkha hwnkhe ekdom suddenly phatsa jephano khai mane mai chaya tongo jodi bini mane body weight loss khaikha hwnkhe tabuk kebo ekdom kuphung tongmani bo ekdom suddenly ek sapta ni bisingo othoba ek mas ni bisingo se phano kwbangma weight mane loss khaikha hwnkha hwnkhe, rapid weight loss khaikha hwnkhe dakti dakti phat phat jodi ojon komi rikha hwnkhe bo gallbladder stone ni risk tongwi tongo. Last hwnkha hwnkhe kebo jodi kunu bwrwi rok jodi bwsa wngya wngna bagwi contraceptive pill, OCP, oral contraceptive pill chakha hwnkhe bo o khetre bo gallbladder stone wngnani chance bisi wngwi thango. Hwnkhe norok ta buji mankha na tamo tamo risk factor tong gallbladder stone khanani bagwi. Hwnkhe next chwng tabuk salainai diagnosis. Gallbladder stone ni diagnosis khe belai kheno easy. Jodi kebni bohok sai tongo, yango yagra dige, omtwi symptoms rok tongo, hwnkhe kwbana muchung rok wng tongo, hwnkhe kaisa ultrasonography khaikha hwnkhe bohokni whole abdomen, USG whole abdomen, jodi bohokni kaisa ultrasonography khaikha hwnkhe gallbladder stone easily manjagwi thanai. Plus abo bini stone ni size bo saimanwi thango jodi mane ultrasonography khaikha hwnkhe. Hwnkhe tabuk chwng phaidi salaisinai last but not the least treatment. Gallbladder jodi stone khai thangkha hwnkhe bini treatment bahai khe khainai hwnkha hwnkhe puila phano sairwna muchungo gallbladder jodi ekbar stone khai thangkha hwnkha hwnkhe bini size jeswk phano wngthu 2 mm, 5 mm, 10 mm jeswk phano wngthu abo bithi bai tai abo thangya, bithi bai bini kunu treatment kwrwi je bithi chawi gallbladder stone kwrwi wngwi thanai ba dissolve wngwi thanai hwnwi. Gallbladder stone wngkha hwnkha hwnkhe jodi patient symptomatic hwnkha hwnkhe bisino bohok sai tongo pura plus oino complication tai jemon tabuk acute cholecystitis wngkha ba pancreatitis hai complication wngwi thangkha hwnkha hwnkhe ba patient ni symptom ekdom belai kheno marattok bohok sao mar kheno hwnkha hwnkhe bini treatment ektano chwng bono surgery khaimani bisingtwi gallbladder stone no cure ma khainai, surgery khai operation khai gallbladder stone no kari nangnai. Either khaimano open surgery, jeta direct bohok rawi kari o stone no, pura gallbladder no khibi rwo, othoba tabuk kwtal je mane in medical advance o tabuk laparoscopic surgery khaio, just kaisa bwlam khaimani bisingtwi stone no kari tubu amtwi hai ta. Hwnkhe gallbladder stone wngkha hwnkhe amo bithi bai thangya, bini bagwi surgical treatment no nangnai. Hwnkhe tini bagwi aswkno, I hope norok gallbladder stone no kaham khe buji mankha na chini Kokborok kok bai. Hwnkhe norok still kunu queries tongkhe norok ano tola comment khe swngmano, ang norokno answer khaina try khainai. Hwnkhe tini bagwi aswkno, amtwi hai kheno interesting Kokborok bai medical videos rok naina hwnkha hwnkhe ani channel no subscribe khlai rwdi. Till then, stay fit, stay healthy and subscribe to Energetic Tiprasa YouTube channel. Bye bye. Teisa haino hai malai phinai chwng kwtal kaisa topic twi kwtal video o. Khulumkha.